Gündoğdu Bey'im, geçmiş olsun. Sağ olasın Emir Hazretleri. Buyur hele. Hayırdır Gündoğdu Bey'im? Mühim bir şey değil Gümüştekin Bey'im. Çıban. İstersen sana Konya'dan bir hekim çağırtayım. Eyvallah. Gündoğdu Bey'imiz için bir çıbanın hükmü mü olur Emir Hazretleri? Eyvallah bey. 10 yıldır sultanımız başımızda. Allah onu başımızdan eksik etmesin. Amin. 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 Lakin 10 yıldır ilk defa için bu kadar rahat. Ticaret yollarının tam da ortasında böylesine önemli toprakların emin ellerde olduğunu bilmek bana tarifsiz bir mutluluk veriyor. Bir yanda Uç Bey'im, bir yanda Gündoğdu ve Tuğtekin Beyler. Devletimiz size her daim müteşekkir olacaktır. Eyvallah Emir Hazretleri. Eyvallah. Devletin bazı sırlarını seninle paylaşma vakti geldi Gündoğdu Bey. Banu çek, git. Yaralısın. Delil Ertuğrul'a ulaştırman lazım. Git dedim. Kılıcını bana ver. Ertuğrul Bey'ime söyle beni bulsun. O nerede olduğumu bilir. Gel buraya soysuz. Hadi Selcan Hatun git artık. Cehennemde bile kurtuluş yok size. Sercan, yemin ederim öleceksin. Avşarlar, bayındurlar, kargınlar. Karaivliler, bayatlar, kızıklar. Daha nicesi. Eyyubi sınırından Gürcistan sınırına kadar dağınık bir şekilde yaşarlar. Tahmin edersin ki bu dağınıklık hem obaları hem devleti güçsüz kılar. İyi de Emir Hazretleri, her bir beylik Moğol belasına karşı can vermektedir. Verdikleri canlar elbette ki hepimizin canını yakar. Lakin içeride de dışarıda da sağlam bir kale gibi olmak gerektir. Gümüştekin Bey doğru söyler. Sadece Moğol belası değil. Eyyubiler de durmaksızın Türkmen obalarını isyana teşvik eder.